Nos no por perde di bista ku sigur na e último temporada despues ku nos a a ku gobièrnu di Aruba a akordá un proseso di consensusrijkswet, nos a kuminsá mira resultadonan hopi bon di e proseso ku eigenlijk for di aña 2015 Aruba ta bezig kuné kaba, ku ta e supervishon finansiero pa yega na un finansas públiko ku ta ku ta deugdelijk, ku ta ku ta ku ta na su lugá. Pues e ta un echo i esaki no ta solamente lokalmente, esaki ta wòrdu bisá internashonalmente, esaki tambe ta wòrdu bisá ku Aruba ta kumpliendo, Aruba i sifranan ta demostrá esaki tambe, ku Aruba ta kumpliendo ku normanan. Aruba ta bayendo den bon direkshon. I esaki sin ku tin un Rijkswet ku nos ku nos ta atendé na dje. No, esaki awor ta tur esaki te awor aki nan a sosodé a base di un LAFT, ku ta un Landsverordening, ku ta un ordenansa lokal, ta e leinan normal ku bo a papia kuné, a papia over di dje na momento ku nos a kuminsá. Pues, sin ku nos tin mester di un Rijkswet, nos a bin ta kumpliendo. I no tin niun indikashon ku nos lo bai stòp di kumpli si nos mantené esaki bou di e sirkunstansianan ku nos tine te awor akinan. I pues e pregunta ta bin a base di loke nos sa awor akinan, ki nesesidat tin pa nos bai kambia un fórmula ku ta trahando? Pakiko bai hala for di un landsverordening, for di un lei lokal, pa nos bai na un nivel di Reino? I supervishon na nivel di Reino kier men ku Parlamento di Aruba e ora ei ta bai wòrdu limitá, pasobra manera nos a papia awor i nan, un Rijkswet ta un rei, un lei ku ta wòrdu traha dor di Reino, no dor di Aruba. Pues einan ta unda e peliger grandi ta sinta ku si mañan pueblo di Aruba pa un of otro motibu kier desviá for di kualkier norma i e ta Mi ta kere no por tin diskushon ku ta libertat di tur pueblo pa tuma e tipo di desishonnan ei. Anto dor di hinka supervishon den un lei di Reino, pueblo di Aruba no lo por hasi esei pasobra su representantenan ku e ta skohe ku ta su parlamento no por mishi ku un Rijkswet. Dus einan ta unda ku bo bo ta bo ta bo ta sinti lokual ta wòrdu bisá konstantemente, e outonomia, e outodeterminashon, esei ta loke ta wòrdu referí na dje. Ku bo ta yega na un punto unda ku abo komo pueblo, mi no ta ni bisa parlamento, pasobra parlamento ta esnan ku abo ta apuntá pa disidí den bo nòmber, ke men abo ta wòrdu halá un banda pasobra abo mes no por determiná Unda bo ke bai? Den e kaso aki, den den loke ta trata bo aspektonan finansiero.